Nyob zoo ib tsoom phooj ywg hauv Facebook no txhua leej txhua tus yom, hnub no tij laug muaj ib yam dab tsi los qhia rau nej xwb nej twb tau pom tam sim no yom. Tij laug yuav tsis yog hais txog txoj kev hlub hluas nkauj hluas nraug na, tiam sis yuav los hais txog qhuam hub, tsis hais txog kev hlub tiam sis hais txog qhuam hub xwb yom. Yog ntawd peb los kawm nyob rau hnub no yog phas xas laus ib qho me me xwb tiam sis tij laug pom nej siv coob leej coob tus los coob leej coob tus los yom siv yam phiv lo ntev lawm puag thaum lub hom thib los lawm na, ob lo no na yom. Kuj tsis muaj ntau lo, tsuas qhia ntxiv sis qhia ob lo no ntej tso yom. Rau qhov tias kev siv phas xas laus ntawm peb cov nyuam Hmoob ces peb kuj tsis tshua nkag siab siv yom, ces kuj tau los phim cov nkag siab kuj nkag siab thiab yom, tab sis cov tsis nkag siab yog feem coob yom. Yog li ntawd peb siv phiv lo ntev lawm na. Ok, lo tias noib thiab noib no, lo thib ib ces tias noib ho lo thib ob tias noib no yom. Yog li ntawd yuav los muab nib nyam yom, nib nyam txog qhov hais tias ob tug no nib nyam yom, tus thib ib nib nyam tus thib ib ntej yom, tus thib ib na, tus thib ib pem thawj na yom. Ok, tib pem thawj nws yog xaib npoj qhab nas na, nib nyam na yom, xaib npoj qhab nas. Tus thib ob yog xaib npoj cam nuaj. Kom nej nkag siab zoo no na. Ok, xaib npoj qhab nas li cas yom? Tus cwj mem no nws me me ces tsum siv lo thib ib yom, yam khoom twg me ces nej siv tus thib ib du lug xwb na. Hais txog yam uas me na yom, hais txog yam tsawg no ces nej siv tus thib ob. Yam khoom twg nej suav txog ub no tsawg tsawg ces nej siv tus thib ob pais los na. Nej nkag siab li no ces zoo. Xav thib npais rau nej txhua leej txhua tus nej nkag siab hnub no yom. Hnub no nws yog ib qho dej ntsia npas hnam me tab sis nws kuj yog ib qho uas tij laug paub lawm thiab tsis muaj neeg coj los qhia ces tij laug thiaj coj los qhia pub rau nej sawv daws txhua tus. Tsis hais txog kev hlub tiam sis hais txog qhuam hub. Ok, ok, tsis hais txog kev hlub hluas nkauj nraug, tsis hais txog qhuam hub. Ok, ntawd ib qho good, that's great for us. Ok, li xam lab pub hau. Yog li ntawd hnub no thov nej tsaug txhua leej txhua tus yom, yog tias thaum yus paub los yuav tsum qhia lwm tus paub thiab. Ua tsaug ntau, bye bye, goodbye, see you later.